Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Militariye toziya di bout fuaindóre zohóm goijjé Mongdot. Ruáingar mosola ASEANor cántir uore asór forer buli hoiyé Indonesiar presidente. Tabbigiri goredde híanor abas gollotir sáte niyoli aiccé koumor mazé. Mongdot átiyar dóijje de dhaáiyor bolbola bari zargói hoói bodnami gorér fulise. Dec bidecór rai loi Ruáingar mamolar hál tuáibar toiyarit buli hoiyé Aung San Suu Kyi ye. Indian boat ekkánottú 30 zon Ruáingaré basai loiyé Sri Lankan Navy ye. Hóboror kúlasa. Gelde 29 tarikor din Mongdot doinor Kullungot Ruáingar fuain hodúne ham gorí wafes górot aiyédde thaimot militari dhaái uggúaye tíagarai hítararé honó hotá sára zulúm goijjé buli farattú hoiyé. Militariye zulúm goijjé de héçe bútore 16 bosóijja Abdur Rohimor fua Muhámmod Toiyufore bicí maronor zoriya híbar gar hálot bicí nazuk ói ehón lorasora de hotá dua hoói nofarer buli hoiyé. Aza gorédde Ruáinga ókkolóre militari tíagarai nahákkot beizzoti gorí zulúm gorédde híin kessú buzónot nuaiyér buli nam nohoibár corot loi faijja ekzone hoiyé. BGB adde militari ókkolé añáráre kíti gorá, al gorá adde mas saá de héndilla gura gura ham uddúa goittó nodedde óile añáráre guli mari mari félo buli hoói manúic híbiye ocánti bordac gorí nofari hoiyé. Arkanor Ruáingar mamala hál nogorí eddhíkka fála rakédde óile Borma cántit notáibar fúañti fúañti fura ASEAN foijjonto cánti nofaibóu buli Filipinor razdáni Manilat 30 baror ASEANor mitin óiye dé híbat Indonesiar president Jokowiye Aung San Suu Kyi re yad gorái diyé. Borma thánda táibou dé hían siríf Bormalla zoruri de noó, bolke fura ASEANolla zoruri buli presidente Aung San Suu Kyi re hoiyé dé hían Indonesiar foreign ministere riportar ókkolóre hoiyé. Dui lidar yar age dola noói, foóilabar dola óiye dé híbat Ruáingar mamala hál goríbaccót ze honó dhílla modot dibar toiyari asé buli Indonesiar presidente hoiyé. Honíkkar dilot duk don ya honíkkalla luksan foóñson hían añárár eredar bútottu noó. Lekin koume duk fadde híanor hátire mojburani hoó foredde ki buli hoilé, gair koume Ruáinga ókkolóre zulúm goittí goittí Ruáinga ókkolóre raitta górot gúm zaito nodedde adde ekkánot uzu ói tíaito nodedde thaimot Retedongor Athaneya Uttor Farar 100 góror mazé Zakiror fua Korimullaye nizor koumor hotá gair koumor hañsé keéngorí lagai dedde híanor abas uggúa gollotor sáte niyoli aái baade guñça koumor suk kúli diyé dé híanor abas onorá fúni só. Hello. Hello. Hello, ဆရာ တေဝန်းလား။ ဟုတ်ပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဟို အထက်နေ့က မြောက်ပိုင်း ယိုင်မှုပါ၊ ခေါ်ရီမူလာ။ ဟုတ်တယ်။ ဆရာ သတင်းပို့လိုက်မယ်လို့။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ ရွာမှာလေ။ ဟို ဘန်ဒူလာအိမ် ရှိမလား။ ဘန်ဒူလာအိမ်၊ ဘန်ဒူလာအိမ်။ ဘယ်လို၊ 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 ပြန်ပြော၊ ပြန်ပြော။ ဘန်ဒူလာအိမ်ရှေ့က ဟို စိုက်ဘီလာလီ အလုံး 20 လောက် သူထားလေ ရွာသမားတယောက်။ အဲ့ဒါ သူ့နာမည်က အစ္စမန်မလား။ အဖေနာမည်က မဂူလာမ။ အခု လာဖမ်းလို့ရတယ်၊ ရတယ်။ သတင်းပို့။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခု လာကြ၊ အခု လာကြ။ လာမလား။ လာမယ်၊ လာမယ်။ လာမှာဆိုရင် ကျွန်တော်ပြောမယ်၊ ဘန်ဒူလာအိမ် အဒီဘက်က အိမ်ရရင် သူ့နာမည် တက်လိုက်၊ ငါပြောမယ်။ အေး၊ ပြော၊ ပြော။ အစ္စမန်။ အစ္စမန်။ အေး၊ အဖေနာမည်။ အဖေနာမည်က မဂူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ မဂူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခု ရွာထပ်ပြီးတော့လေ 4 နဲ့ ဘီလာလီ၊ 3 နဲ့ ဘီလာလီက အလုံး 20 ကျော်လောက် စုထားလို့ရှိတယ်လေ။ သူ့အိမ်နားမှာ၊ အိမ်ထဲမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ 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 ဟုတ်ပြီ။ ခုလာမယ်၊ ခုလာမယ်။ လာပြီးတော့ တခါတည်း ဝင်ပြီးတော့ ဖမ်းတာ။ ငါ အခု ထိုင်းနိုင်ငံ ရောက်နေတယ်။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ မဟုတ်ဘူး။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ၊ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ ငါ အခု ထိုင်းနိုင်ငံ ရောက်နေတယ်။ ဘယ်လိုလဲ အဲဒီဘက်က။ သိတယ်။ တစ်ပုံ၊ တစ်ပုံ၊ အနည်းဆုံး တစ်ပုံ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ဆရာတို့ တစ်ဝက်၊ ကျွန်တော် တစ်ဝက်။ အေးပါ၊ အေးပါ။ Abas íbar Moktosurot zibáye lagai dedde, añára farar Bendula góror muúntu gór ekkánot 20wa foijjonto birali raikké dé manúic íbaré ehón aññí dóri faribá dé híanor hóbor dó moddé hoói lagai diyé. Lagai diyé dé hían onorá fúinno. Lagai dedde Kolimullar Abasor dóilla aró házar házar Abas fura koume nofúnedde asé. Endilla lagai diya di zetodin foijjonto hótom noó, hétodin foijjonto Ruáingga koum hísafe matá uñsol gorí tíai nofaribóu dé hían daházar. Ziyánolla lagai diya di bon gorí duniyair oinno oinno koumor dóilla añára yó uggúa koum hísafe matá uñsol goríbolla hár ekzon Ruáinggar azzu boni roiyé. Militari adde BGB ókkole fara fara cápa mari nahókkot Ruáingga ókkolore gereftar gorí hóraf manúic loi bazá asé hoói elakar hálot gorom rakíbolla kucíc gorér. Gelde macór 26 tarikor din 3 nombor nemettú Ruáingga fañs zon gereftar gorí hítararé Ruáinggar hókkolla lorasora gorédde hítarar manúic hoói bazá di elakat aró ek motto hámla goríbolla karuwai gorér bóli hoói 3 nombor nemer zimmadare riportar ókkolore noiya hotá hoiyé. Híin baade yó Ruáinggar hókkolla lorasora gorédde hítara Mongdó Butidhongor murar bútore zaga loiyé bóli hoiyé. Arkanor mamolaré hál goríbolla Arkanor buddí dibar komicone mocora dedde híinoré dola gorér bóli Bormar forin ministar Aung San Suu Kyi ye Filipinot ASEANor mitinot uiththó giyé dé híbat Indonesiar presidentoré hoiyé. Bosóror eddókot niyol ail dé Kofi Annan komisonor riportor babote yó mocora goijjé. Menilat sair dinna ASEANor mitin soille dé híbattu alok gorí thaim niyolai Ruáinggar mosolar babote President Jokowiye Aung San Suu Kyi loi hotá hoiyé. Indiyar bot ekkán Sri Lankar fanir bútore bekanuni gólibolla kucíc gorédde ottót Sri Lankar neviye bot hían tíya goráiye dé héçe bot híanottú 30 zon Ruáingga tuli loiyé, zeçé 16 zon gura fuainó asé bóli ofíciyali hoiyé. Nevir zimmadar ókkole bot híanot gura fuain uddú asé dé hían buzí fari hítararé zoldi zoruri modot ókkol diyé bóli nevir hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Indiyat bout bosór rifuji hísafe táki baade manúic híin Indiyattú niyoille dé hían antas gorér. Ar hítararé muúntu ki goríbou dé hían fáisala goríbolla hókumotor átot gosái diyé bóli yó hoiyé. Yá 4 bosór age yó bot loi Borma adde Bangladecóttu niyoille dé héndilla 138 zon Ruáinggare Sri Lankar neviye basa loil dé asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.